Kailan ang kahoy ni mo bay? Ha? Eh pwede padaplin sa kadyot. Padaplin sa kadyot, padaplin. Makoy? Ha? Hindi na kadyot lang kayo, kadyot lang kayo sanan. Asa na may baligya? Aray. Ha? Aray. Ada peta. Dito. Teka naon to bi kung uga ba? Di. Naon to 20 na siya. Honda butang daw. 20 na amay baligya nimo. Ha? Ah dito. Ah. 20. Among ipalit og kuan, ipalit mo og pan. Ay, palit mo ni sa pan. Ah, sige. Ah, tagalan taga palit mo pan no. Amo ni gikan mo ni nga kuan. Amo sa ni gikan mo ni pangahoy. Ha? Ha? Ah, dira mo gikuan. Amo ni minyo balay. Ana ra dito. Oh, tagalan taga palit og pan no. Ha, ipalit og pan. Oy, mo na dala ng kahoy. Ay, kuha. Dali. Kuha na. Oh, kuha ni yung kahoy oh.